Ajakiri Eesti Naine toob kord nädalas eetrisse uue osa vestlussarjast Iga naine on lugu. Alates septembrist jätkab sari uuel häälel. Mina olen Piret Kooli. Tere sulle, kes sa meid kuulad. Järgneva tunni jooksul saad lähemalt tuttavaks inimesega, keda peamiselt tunned läbi tema töö ja eriala. Tal on pikalt saatmise fond, sekspesu ja sahtlitäis lelusid. Kuid tal on midagi veel. Ja usu, seda kuuldes muutub meist igaüks, kas või salajas ja heas mõttes pisut kadedaks. Ja muidugi on tal peotäis isiklikke lugusid, mida nüüd sinuga jagame. Sageli oli ikkagi niimoodi, et selle bussisõidu jooksul sa kogesid ikka mingit tähelepanu. Olid need siis purjus mehed, olid need mehed, kes arvasid, et nende asi on sinu rindu kommenteerida, mis iganes, et sellist ebameeldivat tähelepanu. Sealt ma nagu tajusin, et okei, et see mingi osa naiseks olemise juurest paraku on ka selline tähelepanu. Ühesõnaga 96 sekspood, õpetaja palus näidata pesu, mida kanda, mis mehi erutaks, mis meestele meeldiks. Ja see tuli täiesti plomp, et sisuliselt esimesed sõnumid, mida sa koolis seksuaalharidusest saad, tõenäoliselt sellele eelnes veel midagi. Aga et need esimesed sõnumid puudutavad seda, kuidas sa oma seksuaalsust pead andma kellelegi teisele. Kui hea küsimus. Ma olen oma armsamale, oma abikaasale millalgi ette heitnud, kuule, ma võin siin osta igasuguseid asju, sa ei pane seda pesu tähelegi. Jah, ma märkan seda pesu, aga sina selle pesu sees särad ja sädelad. Mul on täna külas läbinisti inimlik, sekspositiiv Kristina Pirk-Vellemaa.